He maha ngā kaupapa Māori e whakatauria ana i roto i te Whare Pāremata i te rā nei, ko te nuinga e pā kaha ana ki ngā whakataunga Tiriti. Engari, arā hoki te pire e hāngai pū ana ki te rautaki reo Māori hou, e karangahia nei ko Te Mātāwai. Kei te Whare Pāremata tō tātou tangata a Heta Gardner. Heta, he aha ngā kōrero o te wā? Scotty, i tēnei wā tonu kei te whakatakotoria e te Minita Take Māori a Pita Sharples i tana pire rautaki reo. Engari ahakoa tērā, kei te tītaitai kōwhatu tonu ngā kaiwhakahē i puta te whakatau o te pāti Mana i te rā nei, hei tā rātou ki te whai huruhuru tēnei pire i te otinga mai ko te pae tawhiti, ko te whakakorenga o ngā pūtea mō te reo Māori. Ko te Tiriti kai ngā pakitara, ko ia hoki kai ngā ngutu o ngā kaiwhakahē. We want an assessment of this bill if it is to go proceed to House as to whether it's treaty compliant. We believe that the New Zealand Māori Council and language experts of the calibre of Tīmoti Kāretu are correct that it is not. Ahakoa kai te aroaro o te Whare Pāremata, ahakoa he mōhio nō rātou he nui ōna hoa haere Kia tutuki i te pānuitanga tuatahi, kei te perepere kōwhatu tonu a Mana. He kaupare i te rautaki reo Te Mātāwai, me te kī kua kite kē tātou i ngā hua o te whakawehe i ngā kaupapa reo Māori me ngā here o te Karauna. That's the problem, when we started with the Māori language we'd had 100 years when there had been no resourcing by the government for the reo. They saw that as a Māori responsibility. They saw that as a Māori obligation. If you transfer all of those obligations outside of the parliamentary structure, you actually get Parliament off the hook. Ko te hiahia o te pāti Mana kia kaua te reo e noho i raro i te awhi o Te Mātāwai, engari kē me tū hei hoa haere kē ki te taha o te Karauna. Ko ngā rangatira o ngā hapū e noho kei te taha, ehara kei raro i te mana whakahaere o te kāwanatanga. Ahakoa kāore rātou e tautoko ana, he mahi poritiki tēnei. Mehemea ka noho tā rātou ki te pānui tika i te pere, moehanu mā rātou e tautoko ā te wā. Ahakoa ngā karikari o te rāwaho, hei tā Pita Sharples, he tautoko tōna ki roto i te Pāremata, ki waho hoki i te whare. Kua tono mai te tautoko a Ngāti Porou, a Ngāpuhi, a Ngāti Kahungunu, a ētahi atu Waikato, Waikato Tainui. Engari kua puta te whakatūpatotanga o Mana. Koia pēnei ko tāu e maumaharatia nei. Koinā noa pea te āhuatanga e whakaae tahi ana ngā taha e rua. Heta, e anga ana te pire nei ki hea inaianei? Scotty, he mārama te kite ka whai huruhuru i tēnei pire mō te pānuitanga tuatahi, kua kōrero kē te Pāti Māori, kua kōrero kē te Pāti Nāhinara, ka tautoko rāua i tēnei pire. Katahi anō au ka kōrero ki a Kelvin Davis o te Pāti Reipa, ko tāna ka tautoko hoki rātou i tēnei pire. Engari ko te pātai ia, Scotty, he aha rā kei tua mō tēnei pire? Kia kaua tātou e wareware koia nei te pānuitanga tuatahi noa mō te pire. Me whai huruhuru ia i te pānuitanga tuarua, te pānuitanga tuatoru hoki, i mua i te māro o te haere hei ture. Ā, ko te raru kē mō te Pāti Māori, kāore e eke ki te pānuitanga tuatoru i mua i ngā kōwhiringa pōti i tēnei tau. Nō reira, ki te kore wā rātou tūru, arā ngā tūru o te Pāti Māori me te Pāti Nāhinara, e eke ki te 61, Ka taea e ā rātou hoariri arā ko te Pāti Reipa tērā, te Pāti Mana, te Pāti Kākāriki, ka taea e rātou te kaupare i tēnei pire. Nō reira me pēnei pea te kōrero Scotty, kāore anō ngā hēki kia paopao. Ka rawe wēnā whakamārama Heta, tēnā rawa atu rā koe.